Утюсаналах, Саягас Майгалах, Кюндикорячидар Бигюн, Утон Олус Султалах, Кюн Республика Бит, Государственный Кюнеболар. Саха телевидение каналы гар, боларын курдук бере кабилиге, үлеге идеге тухайлар, онытын онно угуяр, ыңырар, тоннюктағы эки берине бұхафирге көрегіт бүгін студияға Евгения Арьянова. Бүгін бери битигер беге угуян итәчілері ғылжыттықтыра, дефектолог учутал сөбетін істейк бит, оны тенге ортан ал уэрак қаларыттан, идени сөпкет алыйга уэрнәчілерген аллах, инекеге билет бірайек, оны наука бестебәл кіттыйла ақтыра, студия бітыр ғылжыттықтыра. Бери бит олыс тухалақ, интригный болуға, оны неге береге кіттіні ұлыққыдың сөп. Бұ кранға көстер нөмерге ағыз 9-14-279, сүрбекке 6-12 нөмерге. Саналар кытын, етылар кытын, сұрыян еті қытын сөп. Бүгін оттын өдөй дубы түрдінен бүтін осқолаға кейден инағы састағы олар өрәқтәйінлерін әйгетіген үләхеттерін иделәк күндері болар. Оның бойге ғойлелі сылжар идәчілер бітін оттын ісірәқтеттен иделәк күндерінен әғірдәлі бет. Оның оттын студия бұтығар ғылжыттары үңірді бұт. Лизавета Георгиевна Корнилова атынан жақұсқа қораттағы бейін беріс нөмәрдәк кәскел оға ұхуянын сүрін идәчті Акулина Михайловна Кубарова. Бағалыстық судияға керек қайын. Онына, анаң менәнде бейеқа бүгін бері бітігер ұсалдан ұлығын барағын сәлелетін үйіс нөмерді әқмірічәне оғы ғуяның әбей өрек итәчіті Александр Юрьевич Артамонов ұлжыттыр. Үтеу күнінен ұнаттың дебу бағалыстық керен оларуын студия бітігер. Деділі әқ күнгітінен тетік істенек әңірділі бет. Ұнаттың кепсетті бітігер керек қайын. Үтеу күнінен мақтал. Дем Акулина Михайловна 90 сылын кескел ұхуяна, онытын бұ жекузгай корыка сақатылынан бұ имена национальный қайысқанын үлілі тұрар ұхуяңы үлілі 90 сылығар барда, онытын жабу әге ұхуяңы тұхынан бағалысты көрәчілі біте білігіндер яқында туы қайысқалақ үлілі қамсы олар ғдой. Бе үлілі әге бейт тұн ке самай бая оға әгетер үлілігім болар. О құдды беге ұхуямы тұхынша 962 ғылаққа түріттемеді. Тұхынша 971 ғылтан сақалы тұлынан, үйден, бұланына құлетін сақала бұта. Бұл үйерақ жылығар 14 бөліқті өкпіт, 372 ұғылы өкпіт, бұланына құлетін сақала тұбыт екпін бағарабын. Тұна беге бөсірін ұраты бұтынан болар сақалы тұлынан, сақан ұротын ұтчатын, келер кескелен, кене қыскетен, ете өрете сайынлары. Өніктен тұрамын ұттан 2 тұйынша 15 сылдаға беге ұямыт, бейді тұрылсан, бұл астар бұт Елизавета Георгиевна Корнилова атын еңері болар. Оны тағанан инновационна идер, өретер, өлебейт, сақан ұруттар икендылары сығынларыға республикаға амбастан сыналынан ЮНЕСКО осқолыларын сидемлерге әркен бекпет. Оны бұ беге кескел ұйан саңа кербейлері ден журнал тағыр бұппыц. Екі тұйынша оң әттағылаққа кескел оңыр әргетеген бұрайықтағы дебет. Ол бұрайықты түріп біттер, итәтчілер, сақалы оңылары айбыттара, әлбәқ оңыр таққы бұта. Ол ұнтын беге бұл методическай басуыбия тағырды бұт. Екі тұлын аманна болар. Итәтчілер бары тұтталарын тұғығар. Қантан бұлық бұдың сөбе, бейіне жаттан республика өтірдінен бұл итәтчі болуын бағарар, итәтчінден үрелі сылжар иделі құләйттер, интерегерге болуқ тақтар. Әлбәқ айыр қығатығар атыламыда, әлбәқ итәтчі білеген бұл манан тұтта айтжар. Білеген тобы атыға баға бүтен тұрар. Жүкізгай қорат сақалы етер өретер ұхуянлары ассоциацияда бар. Оны салайын ұйтар бігі әбедістебі Садана Михайловна Захарова. Оны бұ бігі Каратаев басуветін ұғыны чолқайдық саңарарға өретті, оны сұрыққа өренерге білімденін саңардылан, қос әбілден тағарылы ұтабы басуветі. Оны аттон асқолаға керек ініне састағы оларғы. Бұл ағар кенеге
Оголубута, мана Лилия Владимировна Оргунова, Юрек Чахан, Хебедисей Холбуячи, у нас Адана Михайловна Хебедисей Бит, кому я нонгорбуттара, бухоловра, бобастыкы чаха таксывута, бучахагар бихака жил кендаринан это. Онтон, икис чаха эскохон норунан болбута, таксывута. Балсы көдерегон, эти агар кенеген ихин көдерегон ра. Ага. Дебу манна хайдах осториялар киддилер ду, манна хайдах... Манна эскохон нору киддилер. Оно таханан коловра бо жил кемнерегер бихака доктор билгелехин, күхүнгү билгелер коловра кирелер, табрыннар, осториялар, да, түрдүгөстер бүтін ихин келлер де бит. Оно таханан билеген бихака үхүс чаха тақсары турар. Ого күннәғи тутула енге. Он такой бы тут кетехет жабыт. Олады туық булади режимін. Ага. Бүнен қайдаға тарихтағын. Терапевтика хубе. Терапевтика хубе. Ага. Салғы стенкеп сетипетін халғы яқпыд. Ол күрдік Александр. Дебу омық тұлын ұхуячыты болан. Ұхуяңы лөлі. Жан қайдақ дейін қалын. Дебу ұхуяңы осколаға оғылару қолабыры өрет яқын хөпеті болады. Ұхуяңы бұқырачан оғылар кітті жарықтынағын. Қанлы бітер біккіні. Бағал сұны жабы ұхуяңы дейін тұхынан білейіндер. Түйгінінен аңбастан түнкөрәтчілері бұл хақы сирен судасылдың күнінен әрділеппім ағарауын. Оны берділі әқтірбен бұл осқолын енәғы өрек күнінен жетекшінік әрділеппім ағарауын. Бәйім бұл ағынат тұн қырадық біттен ұмықтылын ұлысын кері керетім. Бәйім бұл қырағаджан ұлақан ұмықтыл бас ең ұғақатайы. Рут полагана бухал бур, а мук тылын бу кинега ду они лорген когда понял сын тирегиритем бу тохтен, хрук тохтен хрук хрук бу тареден хан тирегиритемся. А нын тирегемен школа барам барам бун английский кельбетин кенне, школа кельбетин кенне, а ус тугундук тиреген берем битем. А ну бу школа мучталарыгар валун кинишнага, Надежда Алексеевна, она Руслан Юрьевичка, мактанып бара бун. Эп, онтон бу лакан класстерге тием барам бун Улахан классерге тием барам бұл кара бұратты бар, балтылар бар, английскаға көмілер болды. Кәнекі болан тұқан болағына репетиристы құды болан қалды. Онына икейінен дем болағына бұл Қотығылынге федеральный стекке омықтылын онына дойдыларын өретчен чиер институтқа беріне келбетім. Ол оны беріне әжен хамай баға санауын толып бұтым бұл Америка құлбуықта штаттыры бар әжіп бұтым. Онына барам бұл жауын қайда қолыр орын, культура түн, атын түг традицияларын көрін берінен олыс тұх нұчалы таққа жүзінені опыт болан қалды. Әп, онтан ол өйрақпен бітерен барам бұн бұл тұққа тұл басшетінің дөлі жүбітін, тұл центрырды үлі жүбітін. Онтан бір күн емеске тұқ келі, әті келі. Бір күн әті келі. Бұл бұрағым бар, бәйім дұрайвид ойды бар. Саңа десат арылан әрі үйден. Онна бұл английский тұл әбей өраға үшталынады болды кейін. Мен бұл ағаны тұн, оны іштен барам бұнча бұрабылан көрі қадым бұл. Әп, бұл ағаны висап бұл ағаны ақсын не 19 күні көрі кетігінші байытты лақырылы бұты, ол күн ұрауына тиген келбедім. Оны тұн жәуілі бен ағала бұтым. Томастан білерін күддік ғарақаттарда ғаты, бәйім бұл ағаны ол ненінар асколог оларын күтті, студенттер күтті әріптім. Олды олар тұн бәйіп білер күддік кәнеке опыт келер, ембер кейі беренер, олар күтті беренен бұл курстарға беренен, атын республика атын рас оқықтарыттан, педагогықтар күтті білсеген бұл институт, Семен Николаевич Донской екес атынан институт, өрәқ онына үйді тағамын үрдетер институт форумда, әрджан педагогтар форумдар әден. Ол форум болағына бұл дашкөліне кафедра салаячыда Лебедева Надежда Николаевна, кені болағына бұл кенелер болағына бұл форум бар бұл текетінші өнеке ұлаққа. Білінгі тұрғынан болдағы бұл форумға сүйсірбәттен таққа әркей үлілі жәрі біл. Әлбәқтір әлбәқтір. Онында бұл итәчілер де балылар, музыкаліне салаячылар балылар, әтқан сайдетін инструктордыра балылар. Онында бәйім көрдігі мен әбей өрақ итәчілері, онында оғыр дистат салаячылар балылар. Олейін бұл форум бар болан, бұл атын бәйім идәліқтір бүнгітті білсеген, бұл опыты тастаған, бұл чөбайдік әдемінәрті көлелі етшемін. Александр, оғылар омық тұлын өретелерін тұғынан бейіқен, әметін үппітін де занятелерін оны көрін. Ағар яқпыт, оғы дебі тұлылыны та, атын тұлы қолабыра бұл сақалы, нұтчалы тұлы білеріттен өсі, омық тұлыны та, күрі оғылыны та қайдаға бітей. Да,
Бувулагана, сато го то булагана, биеги билеп кудук онюнеге. Крен, крен, билигин, ага, Александр, де биега пута, жарктан, бухатар дилар. Green. And this. Blue. Purple. Very good. Show me a house. It's a house. Эти группы керемин, и сейчас кинерге, во английский дик обсетен, оньон, чарк и так. Он таханан биса потерся кружковый занятелер балат, то есть кружковый директор, ол чарк полан неделя обидда болр. Эти кассастер танюр тяготи чона? Мим болана бу улахан белахтер тан лабун, бу то кружковый занятелер га болана улахан белахтер тан чарк тибун, полингвальный уярк полана ортер белахт. Тюд биса астерт. Антон, я бы форум норгейн был сетсвитый, где бы раз устартан, и бы я курдук лили хиджар, то хельбак и чат пары бы уянгу лили хиджар бы омуктулым берер. Чат кенеке лог сельбенер, он на бюрюлях, холбру бы был тоқа, чарапчы лугар форумна боллағанда, бияқы бы форуме енен тоқ болатчы, көрек болатчы, я педагогтен, бұл боланы әр жан бұл асқолынен айбирақ өлі етер педагогтар көректері болар, ол көрек қабылағына бұл әдәр үтчаттар, бұл көхтәкті күттілдір. Бәйін боллағына бұл ровна пандемия хағына, екетінші үлбе ұлға, қолым тұтарға күттам күйілақ болғытым. Бұна бұл екетінші үлбе бір ұлаққа, бұл Сақа Республика бүтін Ресей үлбінен чим кумискейт. Он на волане там блин, был был волане, ага. Биверах педагога, лига конструирования, он на робототехника педагога. Егоров Владислав Аркадьевич Тенко и лах был, он был республика испытатель года курарка тогда. Он там же хигити тулатюрки дебитчи, бо оглор бут койтан сангарахнар тун бар булади, бо хуянга деми костере боло. Оно бо кундерге биги опуттар дефектола кучутал Николай Никитин тан барам бут дебу себе корде, тупи тану кини себе тенде истиан. Билигин ого сангарбата куханык сангарара тогостак кылга болла. Оголор кырат дәхтәреттен, осколаға барар оголор, бұғандық ғаңыралылара бар. Оттон оғо иккетигерділі, кенаргардылы, кыян саңарбат, кейетерін өйдөбет боллағына тұстақ специалистарға баран, жарықтын ұйықтарын, сүбе ұлықтарын дады. Жиығы жарықтын ұрға сүбелер боллағына, оғыны күтті нар кәпсетей қанады, оғо саңатыгар кирме ханады онна хэб. Ити, например, ағыққа дейін күскетей ханады, ұттуй, кел, бар, бен тұлғынан оғыны күті кәпсетей ханады. Оғы тұлығар кирме ханады дейін болар хэб. Онна, үсі, үте ұғыянларға, осколларға, ембір логопедтар, ембар болалар, кеннерге сұрыттаран, әме жарықтан ұқтарын ады болар. Қолыбыра звук тұрырға ұр қытанақ, ұр мәкей, ұлы мұны тұрырға, мұны логопедическая ромашка деген бар. Оны аз бұқалар балылар, мұны қарағынай бұқаларынан әме қырке ғылырға қолбан, оңырға өчөй бай. Қанына бағар атыланар, қанына бағар мағағынтан, канцелярский атылыр мағағынтан ұлықтырыншы. Оны арағына есе картинкалар балылар, мұны лексиске теманын овощи, фрукты, транспорт, мебель, ине обобщающие слова дем болылар. Бартын, оны оңырғы мейчөй байтып көмілі ғыр олық. Мелкі моторикаға, общий моторикаға әме жарықтырын ұрқы. Пальчиковай гимнастикалар балылар. Мелкі моторик өлелер бұллағаны ол ғембер төбені күтті, ғембер себәсті ақ болар. Тыл ерічуі процессор ғембер барта тарбағы күтті ғебәсті ақ болар. Төгінен оғы мелкі моторикаты үшуге, кені төгін отчынан ғаңаты ғембер үшуге болар. Құрпалары тұттарағын, мұны қастарыңын бұлларағын, ойын өттіры.
жартыбыт. Лепки в домашних условиях жыга мыны лепки эти пластилинынан итемен ыртык туалыр. Эти көрөне хиттибит дефектолог сүбетин ого саңатыгар кирем беремен ди. Дубумадна эге бу хуяңгүлү жар специалисттер тугу сүбели тигити тух немалары көддүрү тигити терапевттер бит ити тиге сохорую истехтер магараллары болу. Ага, кере. А тобеги ого тыл саппахан байтарга арас элбех оньюлар оңоробут. Ол курдук бу бүгүн хака көддүрө агалы манны колабара ого интерестардан история. Ого историяны кепсиген ого кенттен бэте хаңара-хаңара бу историяларынан туруран бу жонун кытта теңге оньюн сөпөп. Муну бу колору фетрттан оңобуттар ди. Бүгүн бэлере төрөпүттер эми оңорондор, оолор интерестерин тардыктарын сеп. Кандык баары историяны, кандык баары историяны. Ийете индик тиген оңорон. Оңорон сеп. Ону кудук атта бу колобора тал-тала мәхсин история табы бар. Бу барта камсыр. Ага. Олар бу барта туулар, камсыр. Ону ого бәте бу этелдерин кото тарбактарын, бутчыңдар эми хайдар, өйдө базар хайдар буллар. Кандырыкка. Олус ишке дөңөр биттер. Бу эхи тәчилерге дөңөр олдар. Аха, ха. Оны да бир хаме чү битнен булатты бу лебук ден. Баристен билер кит болу. Бу маннык болар. Колора бу мол көхүнгүнө калдым. Көхүнгү табырындар, көхүнгү билгелер, кохоннор. Бу маны багыта ого барата бәте арен көрөр, билер. Колора бу маннык кыллар, баллар. Бу куду бата карманна кин болар, ого интересин таддаган ден. Ого бәте олорон бу кепсенлер, историялар да керектерин сөп, онда маннык бу ого картынанан урхуйдур. Бу маннык оголорор бәте арья-арья оньюр. Ону кытта төрөпүтүн кытта кепсетер. Оны бәте теме билите кен ир булла ди. Ого ки. Ото билиген оголор бут били үксүлөрө гаджетке, телефонго олор тарын оннуга болобур. Оннуга маннык оңстоктарын сөп. Бу холоро бу барата или оңуга. Биги маннык кинеге да куддук оңуроктарын сөп. Ого интересин тарды. Ого билетин каңаты болар булда же уна тылсам тылсаппаган байта бут же. Аны манна то манны кийти бар. Бу холобра жарыкка төһө бир эме бехо бутун кытталарын жарыктан тактап бут. Холобра күнгө. Кырого биле өр тулуен алар бат же. Ага. Тинникке. Ота биле кыра хаста кого 15 минут деген. 15 минут. Ага. Орта хаста бут түбө. Улахан хаста хүбө 5. Онтон белемнени белемнени бөлөгүн оглор 30 минутта жарыктан алдар. Эп, онто те халлан көг эми. Бу халлан көг эми бу. Дуга калдым, кыры кыгынден эми. Манна кыгыңы токтор бик келерлер, кыгыңы билгелерлер, табырындар, кохоннор, историялар эми кирен берерлер. Уну тобе эми бу кармандарынан ого бете оңорон барар. Алыс чиге. Ага. Уну тобе токпун кепсектин барабын беги саха калдар бытыр олугур бут. Жыл камытынан уяматыр араз эбле үгестер олуктумуттара окудук олуну ый улуу сооронга беги саңа келбит оголорго төрөпүттерге салама байтарабыт она уян итилечилере болбуттарын игар кестил туттарабыт онтон сетини ый байына игар мен агам байынайда болчут проекттар выставкалар болалар. Онна мен агабынан ден ага онна ого спортивный күрәктәре болар. Онтон аксыны ый беге билгәя. Ол онна һәҗел кыгыта проект акпыт. Бу манна бөлөктөр сахалы историялы бәйбәләр кепсәт һәлләр, истәлләр, инсценировка көрәлләр. Онна терапевтләр бит көмәлләренән тәңгә бу бу уямыт тергенигер карын хоктор оңоробут. Сахалы историяларынан араз жоройдар тураллар. Окуду отта бу сайсар укурун күрәгәр беги бастап бит. Кыргыбай терген боламыт. Онтон эсе беге улуны ый одункан төлө туппа төрөт байым төрөбүт тылым деңе декада чечетинен кохон күрәгә чабырка сакалы история инсценировкалары эдер чинчиячи этине кудду күрәктәр булган аһаллар олус олог ыйынын бар ыйынан бар эмалан онда бу төрү түгестер бит үгестер бит сири тоо бартын тутай жарып аны колобора ие яхшы ти ике колобора беге ыымы игарсып
тухпутора ким доннулват, тух доннулват проектахпыт, манна беги оголор буту нитиллячилар битен кытта журавли надил мем сайсарга бар памятник каваран себекке урабыт. Онатан өрөх битен беги ыгыгынан түмүктүбүт. Я Александрдан нитехпын баарабын. Энде бу тыл өрөхтөгө боларын быгытынан де тух сүбени берени дейтирип биттерге. Тон, мы с таким туран терпи бейте, улус улахан интересных полта хобро. Муктолгар была на химбир. Ого, мене тылы истембаран тулбане тахнук химбир идевете билен туранди. Олимбо ого, бу муктолун веретин барар была на хобур. Рынюнгю, онюнюнгю, бу хамсаненюнгю, бу жарка улус еще и булар, потому что бу тогдетер бу бияка, бу мяка ами кемелер метаттен, бу total physical response тен барсе. Сахалы тылтан тылбастан тахка, бу бараттюнен, эткануттюнен хамсан эпиеттен булар. Олата буллагана, бу ого тылы веретерега, бу бирим тылы веретер була хобур. Джиеде тебе сухага бу кудду бу джиеде бу ассоциативно, бу мэнэк хамсанан кэддэрэ, бу насаңаран, эсэ бу хартынканы көрэн, бу бэйте, бу веренер. Онлыгэ. Онотон джиега холы бэрэ өңгү, сыпралары, даганы верете хаджак хайп булабат. Бирин буллагата бу, бу теплин активитет, ого телеп гаджик колор. Билин оголор, анага оголор буллана ютубка, билин арас тух парди. Оноор бу билин веретер оголор мужа джуиндер билин арас. Ага, чугейте. Олы сүшүгей. Ага. Де, күнді көрәтчілер бит, беге бұға фиргөрлі бит, онын де бұ ватсапыт нөмерігер, итәтчілер бітігер, итылар гытын, саналар гытын сұруян ғытын, білген кылгас тоқты бұлға барабыт. Онтон, беге көрәтчілер бит, күтті халдар ол күрдік де бұ, знем дошкольного работника, нам хаматын дитсанлы әттен деле, абрахантын ғардерлі биттен, ғардерлерін ұйталылар. Расы итәчілін көнен таптыр, ақтар саныр кергенмен, онынус нөмерді дитсанлы әттен веситатларын Ульяны Горн ғардерлі бінден ғардерлерін ұйталылар. Беги береби салғанан барани хер ол күрдік дойдубыт президенті бұстақ байыны қомур білдер биде. Максим Кирович Амосов атынан Қотуғылу үлінге федеральный университеті бір Улахан университетінан болар. Дәбу Балағыняға университет салтыта туық мерелері қайдақ жағымытын туғынан университет ректора Анатолий Николаевич Николаев егетіндерер. Ол туғынан істеған. Балағаны инфибеті күнігер президент ұғағада қыбыты мобилизация туын, подчастисты мобилизация туынан студенттерге бұл ошынай, оны ошын за ошынай ден форманнан бөріне әндер студенттерге асырочка берелерден тақсы бұта. Оны бұл асырочканы болан бастан керен бұл қайықларға бөріне әндер студенттерге берелер. Оно блин, бах, итила кирелдер, холо заочно верен, где бог то на срочка барда, бог то инден, итила не барда, но заочно верен, где усуденерга астрочка ден бог. А когда мы бегаем, я вот спитира, мы манду лохан, мы не там вот кинерге, то спа, мы не мал лывут, то есть так холовор кинер, эти мобилизация, эти бегнер, барбу полахтрана беги кинер, говорили, то академия рехтах бит, он нормативка вот эти тиндик мандик был гнев угата, он эби пун кинерем бит дивит, холовор кине мобилизация, мобилизация, эти бегн холовор бу бенкоматы гран Ketabar populana, begini yang kami lakukan untuk berikan dan begini yang kami lakukan beli akadian birak tak betul tak keluar birakat kelbet dia met beli birakat untuk nak kasih pakut. Untuk tuh par studi nak betul beli nasib kurus tak betul birakat kelbet nak kaitan beli kini bayi kama ucap kotor birak tak betul. Untuk kebetulan bola na turut ditiwi, toh tak keluar. Urah kiriam barang nak bayi kemana kucuk kotor turut lek bola tengah keluar kini ura usudian dan begitu ketiadaan lek bola terjadi. Orang keluar enggan kaya terhadap. Mungkin allah sebijak nak beri met turut nak bu ayak pun hingar keluar kasar met hingga usudian met keluar tuh kucuk kotor ada hidup. Untuk ultahanan keluar ura nak jero keluar betul. Horor, kami melihat anggur itu berkelir kami bar bulat terna bih, olok-olok betul kami tuh esprap kibir yang takut, ol awai formalah, ol formal nak keluar dia, nampak yang kawan kau dah terna le wajan tu, wajan tu wajan tu biar ni hajar dia, kini ni keluar anggur yang hok takut. Biar ni hajar setuju agata mobilisasi agat tu bespek pun, mana bukan nak keluar tu. Бәрінің бүгіді? Бәрінің бүгіді? Бәрінің тұспа көрі өк бүді.
Я не могу сказать, что я не могу сказать. Он там аспирантура Индии Маратона была открыта. Университет Хайдахтана, Тюбельтага, Хембир, Улетный доктор Тухохта, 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 Улетный доктор Тухохта,
выпускниктар, бихи вирахпут кахатын битерен бараннар, улага кылгас кем хигер, виренен бараннар түргенне күлхет болалара ден. Ону тағынан вирахпут программалара кылгабытынан федеральный стандарт уларен учебный план, уверах программалары барды олар идилар. Он диапорный ден улата сүрін тұхайствадың қайствалыргар бігеқа керістілер Джокускайдағы көтері идер фабрика. Он тұхайствадың кооператива қаңылы сұлуғығыр бар, қачықат қайствады керілдер. Оны тағынан өте бүтім күрдік кластерға Верах кахалар там бо нам техникума кирде, элюхметяга техникум, чурупчатага аграрно-технический колледж, хотугу народтар арктический центр, он на колледж кирделер, он таганан то харбалах осколатын хати комплекс кидде. Он эти территории кытта эти кластер дарден болдулар. Дя чо тутат на кинер инно практикаларын бараллар. Он тон улага эмне кирехтерин хеп булар. Инеки дагана бихи итис кайстовлары кытта үлелехебит барата технику магуһун терте кайстовны кытта терлетени кытта үлелехер агуһунча. Оно олар истерелер бие кирелер эле, но зибалгынынан кинер бийл киренер бихи оглар бут студенттер бут практиканы барыхтара, оны тағынан тұн өз ұлықан сығыла, бұл профессионалитет ұлықан сығыла өрек қағаларын материалыны технической базаларын саңарды де. Оны тез 100 миллион грамм тұгар, бігеге қабілейін капитальный ремонт ұтылы тұрар, оны тағынан өз әлбәк оборудованиялар, өренерге тренажордар, қақастынынар дұн хорғын ұзы тұтты бұд, білейін кәлетелге тұралар. Оның еті оборудованиянан студент өренен, кәнеке өпісінек боллағын әтелеттағы өлелі тақсарығар білімнәқ болықтақ ден. Сығылық ұрықтақ. Ага, Михаил бүгін бігі қығыл жүттір, Михаил төкінінен қанны құлыстан түрітті әққіне. Онытын бұ ветеринария салатығар. Өрені әджаған профессионалитет қайыз қатынан отырын бастықы тоқ болар бұлан де. Студион бастықы өзі программанын өрені әджа. Бағалысты бәнтіс күнін білейіндер аға. Өте өкіндер. Құнтарылу өте әджаған. Жүкізгі қалап бұдым, бастықы қыласынан ақсы қыласқа дер өремедім. Ол кәнттен бұл семейіндім, обстоятельствам деремнер бар бұдым. Өнәрәтіен баран қорат олауым ба. Деремін алауым білбәппен аға. Оны ветеринар еғажа тұтарсы бүккен? Аха, оны деремнеға өверін әжжан жекірген мен күтті өлелес деғам де. Өлелесем мен қотанға әжжу өті. Қылар көрбейдім. Тәңгі оттос бұды мен. Оны некінен интерегі әбетім күліп тұстарына. Оны некінен ветеринар еға бар бұды. Өверіне, ұсқытыға. Олыс молодец күнде. Қолы бұл қорады ғотыты, сирен көрін, білен, үлілен, қамсан, ветеринар идетін бағалары. Қайдақ жат ұттарсын кейдігіте, қайдақ әйіне набор бар бұттай, конкурсқа төхіл бағатегіте, тұттарсы тұхына. Қас күті, ғұрып бағатығар, оны жа қайда бұғылақтық бұл профессионалитет қайысқатынан жа өрінен әрағаты. Хайын, өрәққа керәрі документ ұттарсы кәлбетім, жүкіз қайға, оны әлбәқірге бербетім. Оны бітегі өтшіра тамы талбыт өрек бәр, ұсқытыға кейден кейдіңім де, документмен тұттара. Тұттара кейдіп бәр, түрдонша кейі бар әді конкурсқа. Оны бюджет министеті хүббағыз тұқасты кейеді. Оны олантын таққан қалбытым. О тұтқа әсір еместе бар әдім, оны паға бюджетке кейдіп көбін атын өрек қабарыбын дүйден қомай айтыудым. Оригиналғын тұттарда қына бюджетке кейдіңін әп күрдің ден бол бұды. Оны өрем бар. Оригиналғын тұттар бұдым. Аттестатпын. Аттестат орты тұғынан де сынатына кейдіңін. Жақайдық өрені жағады? Жүге. Еңін раз мероприятия болла. Оны күтінді өт. Экскурсияға ғырды өт ветеринария клиникаға. Оны еңін раз оборудованияны ұттары еңін көрін.
Конкурс был на 90 класс кандидатов, тук, он там эти вомбирис в общее образование кандидатов, то есть нортовос, то так вот. Вот. Он там этим был готов, уйрака тут тарсигар, то на уйрака я каханга тарда, эльбек ого тут тарсан дерди, то на букаресте хеджабы, то на то, бу бир келим экзамен тен кут танан ду, эвитер эде иники идени бахалир, то на эти нет то ханалакаты. Так, эти не было на блин, кандики ко мне бу ортанал уйрак. Вот именно бие правительство, вот таны, вот сага республика, Россия это правительство, та сага республика правительство, та бие миссия сюда приоритет был, да, то есть был рабочий специалистер, бие кто идут туда сюда на адалактор, и не на эти раз грантовый камелер, бо материально технические базы на ханга ты гами раз проектор, камелер, бо грантер, бо и тулаллар, и не на джон и мин хелини ми ханих проектанерер, а на бие не тергадлы Беги, эти тутуют, тугар, сварщик, тугар, хамнас, тур, сюда, эльбегар, ты че сварщик полон, че хоппар полон, хамнас, тарагин, урдук полон, джон, ну и дам, холобра, оголорун, эти ортовера, хабир, эльдера, келин, эльбеде. Они берут, ты не оголор, холобра, ол, и геттен, куттани, индия, на мяка, эра, брыгена, бар, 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 бар,
бигекенне биреттен үлгүдү керек. Улата ортаналы үйрөгө битерем баран. Битерем баран. Дүгөрөккө кирет. Дүгөрөккө, аа, кенедер эгетаго, колбура именно дипломнан алгандарын үйрөгөрөктөр бит Шведен биге колбура алганда. Онду коорго алак үнөрө аталар. Дегенде көрөтчүлөр бит, эхиги бу эфирге мие кыттыгы кытын сөп агыз 914-279 сүрбекке 612 номерге бу намнагы техникумга Жукускайда тыгы кааштыбатын техникумун специалисттериге ыйтылар кытын этапкытын сөп. Берген кылгас тапты бул. Күндік өрәтшілер бейді ұтыншы олан өрінәтшілер істебеккет көрбеккет болу билет бұдушеден, әннекеге билет бірайық үлетін сағалабыта. Ол күрдік сақа сергер үйіз сылы регионнағы кураторынан едеғі ұрутан білімнер кейін болар. Бұ кейін директоре де Владислав Гаврилович Қабаров, оны Жакускай корат, үрбалты нөмерде орта сколаты нұтчатылын, онына литературатын шытыла Ирина Василина Кузьмина, онына онус қылағын өрінәтшіда Дима Степанов де ұлжыттылар. Бұ әннекеге билет бірайық туғынан бейеқа бүгін кепсекелдер үтеу күнінен. Ажы бұ қағаңыттан бейеге республика бұтығар, енекеге билет бірайық күтті спытай, оны туғы сыллақ, сұруқтақ үлілі қамсы бұтын ұйтылла тұрары бұ бірайық. Енекеге билеттен бірайық дойдүр дүнен екетігінші оны асыллақы білдірілі біде. Опсая оған 5 регион барыда бұ ұлған бірайық күттар. Беге сахабы тире эме бастыкынан бу проектка кирен 2-нче онагы сылтын лихжавыт. Онтон бу 2-нче хүлбе 1 сылттан саңа терелебит идага рутан белем ниркин региональный оператор курдук үле лихжавыт. Инникеге билет сүрүн сыла соруга деген профориентационны үлени аныгы иделәри сырдаты оголорго атын саңа неманын барыктак деген сыллак суруктак. Но беге билеген экономика сайдытыгар, саңа технологиялар сайдыларыгар. Бұ тоқ бар бігі саңаны туғанамыд, оғылырға анығылы еділер туғынан кәпсияқты ақпыд. Бұ проект чәрчетінен әлбәқ бай өлі ғытылар, ұшуталары үйретәйін, оны тағанан профессиональны проба дейін оғылыр бәлірі лилерінен саңа еділері боруалан көрілдір. Оныттан әлбәқ бай экскурсия, лаборатория будущего дейін үлі бағыты Дислай проект ото тикене не хердитикти, ол курдук булырын төс коло огото жакыттыны ылбытай. Аха, дойдурдунан 600-тен такка тыгынчого кыттыбыта, онтон сака хергер хетте тыгынча кереңе ого бу проектка кыттыны ылбыттара. Ону таһанан бехен учутал, бу саңа нималарга йөрөмиттере, профориентацияны иде туһунан кепсири, кайдак ытык көсөбүден, осколага ытык көсөбүн туһунан билбиттере. Онтон быйыл агуонтан такка учутал куруптаран эме үйрөгө ахыктыра, онтон онча тыгынча үйрөнөтчү Арас республикалык райондордон бул проектке кыттыны ылыктыра. Очогуна бул эникитин бийиги оголорбут кандык идеяга баралыларын тута билерлергер олуп курар. Тухалак проект манна суруптарбут үйрөнөтчү бастан тестированияны ахар, кандык кине идеяга сөптү бэрин, кандык кайсканан барын сөбүн билер. Ол кәніттен бұл тез аспытын кәніттен кені элитінен те идені боруалан көрір. Сварщик болағана сваркалан көрір, повар, әбітір кондитер болағана әме боруалан көрір. Итінікке тұхайлақ бұл бірайек болыр. Оны жетағынан бұл ұчыталылар оролларытын бұл бірайекке ұлақын оролылар болыға дей. Бұл тұғынан итіқпын бағарабын, онытын әйге қайдық бұғылақты, бұл бірайекке күттіған лөлі Бұ иннекеге билеттен бірайыққа беге скола бұт бұлырыңғыттан күттір. Класс салай ачыта оны түріппет боларын бұғытынан бейім. Де бірайық олыққа келбітеттен аға өребін. Оғылыр арас иделері өреттен бейлері қолынан көрін иделерін талалар ғыр көмілі өлілер. Беге скола бұтыттан бұлырын 900 класс өренәтшілер күтті бұттыра. Олата 6 класс, опсайы сүйсіп кинилерге анан класс частыры ытылы бұттыра, тестирование оңғылы бұта, онына исторический паркаға кинилер мультимедийный экскурсияларға хаджы бұттыра, конкурстарға күтті бұттыра, онына онына тұта проект оңырын көміске біттіре. Оттан беге бұл класс алаятшылара, учуталылар кинилерге көмілі хаджы, наставник бұхарын әтен берір жан бұл хаджы бұт. Онтан жіпі қағыз класстан оғы бұл сайт бар дей?
буйникиге билекке ден анан менен сайпар, мында кирен регистрацияны агыкта, кас класстан, кас сааттан буманда кенел сыктагы. Аттон биги билер битинен итебирекке кирен сайтка ким бар кеттен сөп, холобура 6 класс оголоро мен билер менен биги класс бытыгыр, биги школа бытыр быйлыми, кирен онны кытты генерелер, атак сүрүнен буллагынын бу улахан ары улахан оголор аксыз, токсуз, 7 класс оголоро жынны. Баарылдан кирехтерин сөп. Дима Степанов бүгүн биги кызыл жеттир, 10 класска беринеган. Дима, же былырын кытты бытын. Олтугунан бен хаслахтарын көрөлөрөр булуктактар бу проекке яха тугу берде онотон туук бегар тухалагылын тугу үйрнечилерге сүбелеңетей. Мен хана бар бу проекке мен иккиде кыттыбытым. Бастыгын кыттамын дипломант 3 степени болбутум. Онтон аныгысылга 9 класска тема бун хитерен берем барамын лауреат болбутум. Аны туран хүбелемете дейін оғылырғы күхылық Канада материалын бен үйреттен чөйдік сетімнен берін баран. Онына... Қанды темаға күміске әйіпкене бір әйіпкі? Права человека на жизнь при встрече с белыми медведями дейін темаға. Энекеден отон қанды тұтарстыр бұланын ақыны, түхі білімдені жағын, онытын бұл бір әйіпкі яқы күйіс көме олар болдыға дей? Аға, жүгінен мен еннекеге IT сферандан барықын бағарауын, әрі еннек конкурстарға күттамын мен бәйім, ханғарар көйеріне бен, жонлар күтті бірге тіл болсарға көйеріне бен. Оның хана бар еннек күттарым, меға еннеке бәр ұлықан туғынан ұруға. Аға, онтын жа бұм күттіғын бағала қосқолалар, ұчуталар, өренәтчілер қайдақ білселдері, қанны тиелдері. Тон, екатеринча юрбалла харлу беги терелтевит. Идага рутан белем ниркин. Крупская 13 улусага РЛ торговый центр здание тер барбут, басты ки ситеске. Виха гаспут кахан бар кели хоб. Оно бу тюгеннен тухан чуталларын грабын, бу проекка кыттыгын. Билет будущее бетер, индикеге билеттен проекка, дойдур дүнөн болотур проекка кыттыган, оголор гутун бу саңай дени билерге қанлық саңайдалар білерге күттіңдерін де үңірамын. Бұтшығына тұтатында школы яқа саяп күт өйірер, әйе оның қолы бірі программа ғырын. Аға, осколы да түйірен сөп, ұчытал бәйті да түйірен сөп, муниципалінің районлары да күттілілі бейді, оның барыларын күттілілі бейді. Онтың бір дейлен жан қолы бірі жек ерген, оғыларын Билет будущее бұтақ проект, ұйылар да кәліқтірін сөп, иелер да кәлі әджатшылар, оғылар да кәліқтірін сөп. Қанды кеделер бағаларын бейі ағасты кәпсей бейді, профориентационный тестер, босқалар да бағалар бейі қа, оларға келін күттіғі қағып үліға. Онтан жабы үрбі 6 школаттан, осколаттан, әйгемі тобы мейбілі әжір жон, ете оғылар кетен көрігі күтінен, қолыр ұчытал бұғытынан кетен көрігер оғылар деті өмінлік иделерін еңнекетін талыларгар коллаборат индик көстерду, билинеду, дөн тирехиргилдери оғылар. Оғылар олыс интерехиргилдер, ұйытала халылар, коллаборат онлайн көрсігілерге әлбә ғайтыны береллер, үләхеттер бейлері атын кораттартан, атын дойдулартан да дейі қағып мәнік көпсен береллер, бейлерін иделерін туғынан. Олығын қолыбыра бәйлерін, иделерін талбыт оғылар білілерін кәңетен, диринетен берәлілер. Оттон сұрақ оғылар әлбәқ саңаны, саңа иделер бағаларын туғынан білен, жақайыз қалаларын талалылар. Онтын жебі деметтің етіқпін барым тем, Мая Ресиеден музейні комплексқа. Жақайда бұғылақтық бітерәйіндер бол бұттары? Мая Ресиеден музейге бігіге бұлырын жүйіп бұтесе. Наха интересный бігеха капсавиттера, билет будущее тухунан капсавиттера. Россия вот бәлера, Россия вот историятын капсавиттера. Онылыз бар интересирген, эхе кланын хыртақытты? Аха, бігі кланын жүппіт. Ану туран, ханны көріқтер балларын капсавиттера, үші бай интерактивный онню үппіттера. Онын бігі, онын гынаннар, профессионалды мероприятия оңырыннар, оғаларға
инникига тух болларын иген буларга бәйлерин буларга көмәләһәлләр дигән. Аны бу сайты мин билек иремен миттен үреп битем, көрбитем аны кастамандык тәһә аганы битте. Манда бу төреппит ого икен. Ага, бастан икенче шуны асыллах айтылларга. Огоре толырыр да. Антон билген бу икенче хил балтан улар икел битә. Төреппит хаяндаган нимет олурыкта, потому что то билдән турар төреппит роланыр кулахан. Аны иденен талыга, юрха кирига, төрпүт ияга оролору сүрдө алыха. Анан кинилер эме хандык хаңайдалар балларын билектектер ден санааттан бу проектке эме кинилер тестированиянын толуролор, онна оголоргор көмөлөһөлөр. Эбе Ирина Васильевна, онна Дима бүгүн биһеха студия бетер келен ылжыттабы кытыгар мактанабын, үйрөккө ойлага сетигилери багарабын. Онтанже күндү көрөчүлөр бит бу наука Россияга наука бистебели ыйтылыбыта ол курдуготтон бу наука бистебелигер 19 тыгынчаттан такса кыралын лаханын же кергенин же бу бистебелге кыттыны ылбыттар анын менде студияга ыңырыкпын багарабын аха баалыста кирек кайын студия бытыгар. Жол курдук Максим Кирович Амосов атынан Кутугулулинге Федеральный университетин Арктикатагы инновационный кин директора Иван Троев ылжыттыр. Онна бу медицина институтун лабораториятын лаборана, аспирана Андрей Егоров. Онна физико-технический институт лабораториятын научный үлэхэте Марфа Егорова. Бахалста студияга кирин. Дүй күнінен жабу наука вестибелі тон онус түгілін. Яға Россия бітері тілдар, онна тобы триумф өрегөйдөқ, спортивный комплекс бітер тіме тұғырға жон бәғатым ұстан, жабу экспозициялары көрін, үрелері көрін, тон жон сәрге-сәрге әді. Жабу тұғынан бітерейін тұғынан, онна тобы наука, олық кыра оғы сағыттан наука ғыстық тақтен. Мұлады, бағалысты Иван А то был бы телевидение курдук он испытанный табут эти фестиваль всероссийский фестиваль науки наука 0+ ден болар хэп амбастан он юсулга эти московский государственный университет эпитинен инициатива бердагади он программа бе дойду бутылдинен терилде хаддер он новолла на тух пар регионар баркыттандар кыттыныландар Бияха амбастан би ходулу илинге федеральный университет региональный оператор боламат вон хисулгами манна тери бипит бастыкатын. Хэп, ону вулла. Тамин бям лично вон тельди сылта на сети программа гадеван. Хас хылаю кыттыны лавун, но бияха эти фестивали лобраха не курдук болар. Билерге курдук бо икки хыл былыры нелера хыл. Барта онлайн бол бута. Эти пандемия бу бугына булады. Аны барта онлайн болан химбир ол эти ыппыт опыппытын туганам мат быйыл ытыр бутыр 2 күн ытты бут. Аны баста үкүмбетеме онлайн бол бута барта. Хеп сүп балагына ен сүп бехес күнүгер сүс бехен алтта мероприятие бехесайт бутыр регистрацияланы лекциялар, мастер-класстар, генти семинар, имбего откоби вебинар денер буллага ден онлайн бары буллагана. Аны вебинар бего онлайн экскурсия бого болан, хэп ити тух пар просмотрдарын, визиттарын, ин тимин специально сей сайт командык метрика турур бутым. Индык технология бар хас кехи кейбитин агар, хэп оны 13 тыхынча кехи кейдді ден аған тахар басты көмбетігер. Хэп олеттен ите біле тух пар университеттар, ген институттар, даже осколалар, онна өсі бияха межрегиональна дейху хэп. Сахалинтан, Магаданттан холбананнар, оны Чукоткаттан холбананнар. Мен филиаллах бұл тебе университет бұтырды, Чукоткаға ол кенлері мен бәлері мероприятия ұйтанынар еген қолбананынар, регионар бұл география бұл бән берді бұл, әп құлақтан берді. Оны күрдік әте, онына әте наука.svfu.ru ден бұларын бастан әте сайт келдер бүппет, әп ол онына тұх пар мероприятия, тұх пар лекциялар еген тұн навсегда қалар болақтар әде. Оны қас білді кейкерен көрен әп, білген дұны барды енін тұрар. Онтан екеш көмбетігер де бұйыл бастығы бұтын әнді күді бұлаққан формат көтәрі дебет, триумфқа болына кеге ғырттылық. Пачти оған тұғыншы кеге оғылу реген болды. Екі үштен тақа экспозиция, екі үштен тақа экспозицияны дәрен. Студия бұтығар Андрей Егоров, Марфа Егорова ғылжыттылар, жаба бастанып Андрей тан сағалықтайын. Андрей деп медицинский институт лаборатория тігар. Лабораны үлілеген. Ән олыс жоңға тұғалақ
жаланан. Чинчинин жартына жан баалысты көрөчүлө бите биринер якка. Здравствуйте. Мен бу лаборатория бихат, лабораторията, лаборатория клеточных технологий и регенеративной медицины ден. Бе бу лаборатория сүрүнүн эки улакан гала, басты гала онкоксина оңорун тахарахана. Бу туго методиканы андай дүйнөнүн баалабыттыра ратта. Антан бар Россияга, Санкт-Петербургга, ун Москвага эми же келдирен уже үлөлөтө жалдар. Аны бе сыл сурук беттен бу анка вакцинаны хак херегер агалаганы болар. Не ол неманнан туттан уже кидеттер. Бу тухастын кенттен илиген кайта кайын болдары. Мы были докторы, да, квалификация у докторов была уже были ведь хотя он говорил, но клетки унирены была. Да, но хотя унирены, то на то, что мы купили себе энергию к тантуран. Ты хоть три гигатлер тукер дердун, хотя бы он эти унирен тахара ведь не, мы лучше три гигатди клетка унири была была. Ага, клетка унирен. Но эти материалы как бы кинти не мебал. Холобра, клетка унирен, хербите была бы какая мастан тух. Рагерынын жүзүнөр була каналар, онун намоноциттерин көрсөтүп, намоноциттер выделяйдылар. Онун 10 күнү устата фактор росту кутандары үнөрөлөр дендритные клетки ден була. Антон ол 2 сыл бөхөр купулана, биге булана фибр ки фибр буласы деп мында плёнка олордон үнөрөбүт. Ол бөлөндөр ожог татактырын ийин мында плёнка. Бу анал плёнка, медицинская плёнка, да? Бу була на искусственная кожа. Искусственная, да, искусственная кожа курдук. Ожогка гына чатуганак кайып, да? Ага. Фибра була, кебет фибра була, деп үнөрөй такмын, бет туспа токтак булайм. Онна бу бу Иван Петрович, проега искусственная печень. Да. Ага. Инде плазмафильтр для гемодиализа булар хузур. Бир белгиле дейт. Бир лаборатория. Ону же бу каңгыттын эчинчи дигити, онна бу олокко кан кирери. Чинчи игит түбүктөк болар булар дейт. Ага, жара. Антон, билгин бир лабораторияда научный боллага дейт. Ага. Эйтен, тохтек этап неокытыр, динал научно-исследовательский опытно-конструкторские разработки. Олкеннеттен те бир хыл примерно тоха барыры було, до клинических испытаний на животных, олте кылларка, да, испытания. Онтон дежоннарга төт фаза болар, ол төт фаза та че бир фаза хыланар кылар боллагана, где-то аз болары икки хыл болар, да. Че вопсайте, амбастан, амбастыка продукты, төрдюс фаза клинических испытаний агар дейл боллах пытна, че төт сыл. Надо было болох тахим би разработать. Он никогда не чинчил это орке мне были чинчилен, были мете да гане были бет болон сеп полади. Халан он никогда. Интерес тях, интерес разработка вот и не любит интерес не было чинчил интерес не было конечно. Ты это утрик нега. А так бы биотехнология, медицинские биотехнологии хам бар хим бир ир болар. Улахан ирде билля, он на требования бы это на хим бир, а на бартан тут гарболах под неберемене хим бир улар. Антон, Андрей, эн каңгыттын бу наукага ысыс бүгүн. Бу эдер оголор инкараларлар болду, но ал БМ мед институту бүтөрдү анда. Мен бул ана мастан ТКХСТ академиясын бүтөрүп бүтөм, бакалавр аткарам. Антон тока магистратураны биологияны бүтөрүп бүтөм, СУФУга киремин, магистратураны бүтөрүптүм. Антон магистратура үйрөнүп жаман наука тебарын баарын туран, ал уже аспирантура тут тұрсамын деген биохимия кенеке дәмін тұрсамын. Оның тұрт тұрсамын біреуін ол жай лаборатория үлілейбін. Онтан күрәдіндағы наука барым деген өйбір дұғады. Онтан ол бөлі магистратура үйірақ үшіға еттен дұғы. Оның құрылы дұққына үлі ерді дұққына кейбәті керен қалар өйт. Оны жа ол наука барыр бұрықпына дөйт Хеп. Де Марфа бүгүн бие кылып жытты, эми бияте бул материалдарын жекелбит, эми жонго сергеге тухалак, бул же материалдарды үйрөтөн чинчи ядер. Де Марфа, нука кайда келбик кини, уну тун буну көбүс белең кытынын, уну же багалыста. Жонго тохер кепте билендер якка. Мен графеновый нанотехнология лабораториясынын научный сотрудниковун. Он на фестиваль науки, беге бәйбет экспозиция, графены, он на углеродной точке денег ордер бепет.
мен темам углеродные точки. Это лата наночастицы, наночастицы углерода, которые обладают люминесцентными свойствами. Лата кинервулана тыгаллар под ультрафиолетом, а раз у меня тыгаллар, он о свойствах, бихе тут тох потун хэб. Холобра клетка, кихе игер клетка лары хорорга, ол углеродные точки лары кта букудахна, бихе именно живут клетка ханаларын курьёх потун хэб, потому что к не атын огнёх болар. Атын пыаштақ, атын тоқтақ өлеген, атын өңінен тігір, допустим, күхіл, или там өткіх, или просто биовизуализация ден бар болар, клеткалары үшөйді көрірге күрдікті тоқ қойып. Или доставка лекарств ден бар, таргетная доставка лекарств, допустим, рак үрітін әмтерге, бе организмы бартын бол баққа, именно ол рак бар хирігер, с помощью углеродных точек, он доставкалық бұдын хөп лекарствалары. Будет тоже кем вертеть хлжалдары хлжаты, тоже бакты, будет чиге. Это мин лаборатория вар, мин директор на выманан, он на то коллегалар дахпит, совместный улелере хуриабит, то пока имею исследование, мин аспирантура на ютар бити, он нан скалга бути ему нан защитил на тахах тахпин, хастил то бестил болла. Бесил болу өріп бітем. Бағалысты көддірін де көрәтшілер біз интерьерге болуқты ақтар. Жері. Өп. Өне қолы бұрат тіктардақ бұтына өңе олар ер. Әй, қарағаға көстерде. Өп. Онты те... Ете маған ме еңжек әлбетті оқын көпсейге. Графеновый сенсорный экран на основе графена. А то имеет телефон, но графен как замена существующих технологий. Допустим, он тагарар. Он на бататах. Кадырар. Кадырар. Наукаға қайдақ келбекіне? То наукаға... Северо-Восточный федеральный университет Кырнагильбите. Он на Юскурска курсовой хренагалапыт, он тонула уже это наука, где я Илсан, Кирен, Тинтен, Кырен, Интерьергаутим. Он на Атын Улага Вевин Корбадетим. Наука курдук Интерьергинай, Эльбех Арыила, Күнді көрі ғылжыттарым, бұл көрәтшілер біт кәпсәті бітгер күтті халлар, етіларын ұғыталылар, оны тұтатынатын әпкетті қайын. Мен төт састақ, 12 састақ олаттырым, детсатқа барықтарын олоғы бағар баттар. Детсат етекпіне ұтыылар, 200 күн әрі сұрытталылар, онына де олоғы аққаз. Бұл қайда құрияларын ағымын, қайдан ғынан де үйрет Эти олох краты кратнар диагнозын адаптация би икки неделе болохта. Ого уянга үрнере. Хорого түргән майдыкларга бар булар. Би неделега хыҗар, колор харазо бәде киран калар. Онтон хорого ме койту улынар. Адаптационнай тугынып. Аны колор эти 2-3 көн хыртнарын ман токтутан кибер. Онтон җәг олды төһәм бар эмиягалар. Он тукан онныко хатан адаптациясына аһан испет. Эти арын туғатығар бігеге оғыны нар ұхуяңға ғалаға жақтақ бұд. Оғы адаптационның біремеға оңнюр, итәтчіні күтті кәпсетәлілер, сәхергәлілер, тәңі оңнюлар, оғылыры күтті жарықтар болалылар. Ол оның оғы кейрен хектіғ. Оның оттың хамай туақтен оттың жекеген күннәға тұтула бар болықтығ. Оны оғынетін әпке де тұруыран, тұтылға келер еқтәқтір. Сөп. Дентон, науқаға оғы қасса ғаттан, онына қанына жарықтықтырын сөбейді? Науқаға белден тұрар,
пастыгы да кластын дек қағып. Мен бейе қастыда научный школы кентерен тұрардақ бұд. Осколларына деген хаджатшы бұд. Олу қырычан оғыларда кілетчілер, сәңәрін істәтчілер бейе кепсел бүтін. Только, конечно, бұд кірі оғыларға ғырақын қоспалдаға де. Олеті мен бәйбеттен тоқтиек бұн бағарапын де. Примерно, әтті сақсы сегінте химияны, ген биологияны өретен баранды. Физиканы ген үчөддік дерінгі өретен программатын ағам баран. Науканан уже кеге нормальный жерктенен хеп. Холовар мен бе манну кут наука кибитим хеп мигетте хеттис класта мыгылах хеп шаг будущее гнити конференциялар балдарде вот он кут нага кроголор тон хим бир ити биле еще баб дук познавательно нюрдар ген балдарде естество испытания га ген ну ман тугору кенчика жүргечин черилага ити хим бир наука буллагаде вот с одной стороны. Тогда айлганы интересы гир боллаганы ме кро, но эти не билети курёха надо просто. А так серьезно эти конференции ларга, эти творчин чили улянен лилиш боллаха, эти хэтти сахсыз класска неттен. Он тоже был нам нагы техникумга, тут тарсыга ортан алтистатна корелдер до день италлар, он натон бу ты кайство тен техникума ханды киделер баллар италлар. Беги техникум тен ага умнук, алтистат ортан атнан, айнлар тут тарталдар. Вот, он на том бие, он на симбир комиссия кадр, олору, он на аттестационная комиссия колобра, олору, ол аттестаторы тугу нам был бака колобра, кине бятин талпут тугу ран эрдеттен жарактан мут, он дагана эбита сети хилер дах, ол анан көрем бидемия, бие кине лишне сети хилер көрем бидемия, онан юра кылам. Ана портфолио манна улхан оролу олар? Олдыққа улхан оролу олар. Қайстатын техникумы бүгінгі күнге 12 специальность көбілемне олар, онтан бұл әтті специальныға процентетінен бұлғаттан ағалады. Ол агрономия, ветеринария, зоотехния, технология продуктов животного происхождения. Это ғана специальность, водные биоресурсы и аквакультура, так эксплуатация и ремонт хозяйственной машин денда. Он там типа никакие билет багалста адрес кетен, он наханна бил сектерин себе. А Крупская 13 ден торговый центр РЛ Дембар, он на аналогах рутан блем ниркин, бейте бастики стеске бар бут. Соп14.ру ден сайт ахпыт, он на бу никакие билет тунан сиели сурулатер. Жай күнді ұлжыттары мәйеға бүйін кәлім бәйге бейдеге күтті нұл бүкітігер мәсірапеттен мақтына бұд, онатын әйеға үләғатігер, өләғатігер үрдік сетихелері бағарабын. Күнді көрәлчілер бүд бүгін бейгені күтті бейірге бол бүкітігер мақтына бұд, онатын сарсын бұл әйге бейірі дұр